7 er aswar, ou pe get linformasion lor MBC, nou get bann tit. Demin, Navratri pe koumanse, nef zour lapriyer pou dees Durga ek so bann form, se enn peryod sakre pou bann Indou. Kreasion enn mize loto vintage ek klasik dan Moris, pou ena omwin 150 loto laba, rankont avek bann pasione dan enn ti moman. Zot la pou donn konsey ek ed dimoun malad, Zoom lor travay farmasien azordi aswar, ena anviron 500 ki anrezistre avek Pharmacy Council. Tanpet, siklonn, inondasion, lemond pe fer fas a pli boukou katastrof natirel. Nou pou fer lepwin lor bann lefe sanzman klimatik dan sa zournal la. Bonswar a tous. Bann selebrasion Navratri pou koumanse demin, lindi. Bann Indou dan Moris pou priye dees Durga ek so bann form pandan nef zour dafile. Navratri, se enn fet pou selebre viktwar Durga lor Mahishasur, lebien lor lemal, e se enn de bann pli gran fet pou bann Indou, akoz bann devo priye pou gagn benediksion Durga Ma. Durga, li konsidere kouma mama ki protez liniver. Durga, li reprezant lafors, lenerzi, labondans, e bann dimoun priye Durga sou diferan manifestasion, e sakenn ena enn signifikasion. Durga, osi apele Durgati Nashini, seki vedir sa Bondie ki eliminn adversite. Ena nef zour lapriyer ki pe koumanse apartir demin pou invok diferan inkarnasion dees Durga. Pou premie lanwit, fer lapriyer pou Shailputri, Himalay so tifi. Li donn lasante e li fer devlop lafors interyer. Deziem lanwit, selebre pou dees Brahmacharini. Li akord a bann fidel enn lavi avek boner ek lape. Trwaziem lanwit, fer lapriyer pou Chandraghanta, ki sinboliz kouraz. Katriem lanwit, fer lapriyer pou Kushmanda, ki donn prosperite, boner ek enn lavi san maladi. Sinkiem nwit, se pou Skandamata. E kan priye Skandamata, gagn osi benediksion so garson Skanda. Siziem lanwit, fer lapriyer pou Katyayani. Setiem lanwit, fer lapriyer pou Kal Ratri, ki konsidere kouma Bondie ki eliminn bann maler e ki aport boner ek siprim bann obstak. Witiem lanwit, fer lapriyer pou Mahagauri. Li signifie pirte ek devosion. Neviem lanwit, priye pou Siddhidayani, ki donn lasazes. Li pran diferan form pou diferan fason pou li ed nou de tou direksion ki ena pou nou solv nou problem, pou nou rezoud nou problem, pou ki nou gagn lavi pli trankil, pli pezib. Me pou ena sa, nou bizin ena konfians lor nou mama Durga. Nou bizin krwar dan li, priye li, kontan li, me tou bizin fer dan ladouser. Mo nou dir, Ya Devi Sarvabhuteshu Matri Rupena Sansthita, li enn mama iniversel, nou tou so zanfan, e li kontan ki zot tou so zanfan reini ansam, fer so pooja, se pou sa mem ki li vinn Maha Durga la. Pou fet Durga, bann devo res karem e fer lapriyer lakaz ek dan bann tanp la. Apre sa nef lanwit devosion la, bann devo pou selebre Vijaya Dashami lor 10em zour. Bann lotorite pou fer enn mize pou bann loto vintage ek klasik dan Moris. Ladan pou ena omwin 150 loto ki ena plis ki 40 an. Konsey de Minis inn donn so lotorizasion pou promilgasion bann regleman lor la. Bann amater vie loto, zot panse ki sa mize la pou enn plis pou Moris. Zisteman, nou finn al zwenn enn de pasione azordi, anou ekout Christian Leroux, prezidan Vintage and Classic Car Owners Association. Se enn louab inisiativ, parski lotomobil a Moris, se enn long istwar. E mintnan, pou regroup tou sa sou enn sel twa, li enn soz de tre bien. E anmemtan, li pou enn kiksoz de plis pou nou lindistri touristik e pou nou lindistri ki fer bann fim osi an Lil Moris. E anmemtan, fer bann Morisien dekouver sou enn sel twa tou enn variete de vwatir. Yer swar, ti ena enn dife dan enn batiman rezidansiel dan Montagne Blanche. Set dimoun ti bloke laba lakoz bann laflam. Bann ponpie dan Flacq inn kapav sap bann la atan. Parmi, ti ena enn madam malad. Pa finn ena okenn blese selon bann otorite. Sinon, lapolis ek ponpie pe ankete pou kone kouma sa dife la inn pran. Yer swar dan Montagne Blanche, lavi set dimoun inn resi sove apre ki enn dife inn pran dan zot lakaz. Zot res premie letaz enn batiman kot soudennman dife inn pran. Zot ti pieze. Ponpie dan Flacq finn arive pou tegn dife la, zot inn resi metriz dife bien vit ek finn sekourir bann abitan. Parmi ti ena enn madam ki malad. Ti ena trwa madam epi enn misie ki ti dan batiman. E nou rescue sa de madam la epi enn misie par leskalie. Ti ena enn madam ki ti pe soufer asma. Nou'nn atann lasistans lekip medikal e ler lekip SAMU inn rant laba, zot inn donn li so premie swin. Sete plito enn store room ki'nn brile e batiman ti smoke laba. Pena okenn blese dapre bann lotorite. Lapolis Montagne Blanche inn ouver enn anket. Azordi, se 108em Zourne Mondial Migran ek bann Refizie. Diosez Port-Louis inn fer enn lames konsakre a bann migran dan parwas Sint-Ann dan Stanley. Se Kardinal Maurice Piat ki'nn fer sa lames la. Answit, ti ena enn inogirasion enn lie dakey pou bann migran. Dan parwas Sint-Ann, bann lapriyer ti fer an diferan lang sa dimans la, pandan lames ki finn konsakre a bann migran. Bann la vinn depi Filipinn, Madagaskar, Kerala dan Lenn ek Repiblik Demokratik Kongo. Malgre sa diversite la, zot tou ti ini par Segner Zezi Kris. Inspire par mesaz Pap Franswa pandan so pasaz dan Moris an 2019, Kardinal Maurice Piat finn pres lor lintegrasion bann migran dan sosiete, tou an soulignan zot kontribision dan devlopman pei. Nou lavenir, nou bann Morisien, e lavenir nou bann frer, ser Filipino, Afrikin, Bangladeshi, et cetera, li enn sel, li maye ansam. Nou pa kapav konstrir nou lavenir san zot, e zot pa kapav konstrir zot lavenir san nou. Bann migran finn osi exprim zot lazwa ki zot santi zot aksepte dan pei, me osi ki zot kapav partaz zot kiltir avek bann frer kretien pandan bann lames. Cette pastorale des migrants, c'est une opportunité pour nous, surtout les Malgaches à Maurice, parce que ça nous aide beaucoup. Today is really a great day because it shows that Azordi nou kontan akoz mem si nou dan enn lot pei, nou rankontre bann dimoun ki inpe parey kouma nou, ek Lil Moris pran nou kont, ek zot sousie nou. Li arive ki nou fami mank nou, se akoz sa ki li bon ki nou gagn lokazion rankontre bann lezot dimoun. Lames la finn swivi par linogirasion enn lie dakey pou bann migran. Nou koz aster la lor sa travayer lasante la. Kan ou malad, li ekout ou, li konsey ou e li donn ou medsinn. Non, nou pa pe koz bann dokter, me plito bann farmasien. Azordi, se zourne mondial sa metie la. Dan Moris, ena anviron 500 profesionel ki anrezistre avek Pharmacy Council. Anou al a la rankont d'enn farmasienn ki fer sa metie la depi plis ki 8 an. Reportaz. Sa chaîne de pharmacie la existe depi plis ki 50 an dan Moris. Li ena 12 pwin de vant. Réa travay dan pwin de vant Trianon kouma farmasienn, enn metie ki li fer depi 8 an. Mo mama ti dan domenn medikal, mo ti toultan interese fer semin ek mo mama. E lerla, enn zour, li dir mwa, be, enn farmasien so rol. Lerla, mwa, mo'nn interese fer mo letid dedan. Antan ke farmasienn azordi, pran responsabilite de enn pasian so lasante, li tre, tre inportan pou mwa. E kan nou trouv nou pasian inn resi geri e pe vinn felisit nou, se sa mo bi. Dan Moris, plis ki 500 farmasien anrezistre opre Pharmacy Council, alor ki ena 380 farmasi ki opere dan prive. Dan lefitir, farmasien la pou aple a ena bann rol ankor pli pouse. Nou pe koz pharmaceutical hub dan Moris, nou bien inportan ki nou ena bann farmasien ki pou bann exper pou kapav devlop lesekter, pou nou kapav permet sa aktivite la deroule. Zordi nou koz farmakovizilans a linternasional. A Moris, li et aple a progrese dan lefitir. Lapel a bann zenn farmasien, se ki zot bizin kontigne aprann toulezour. Pou onor sa bann profesionel de sante la, enn zourne mondial dedie pou zot le 25 septam. Dan Trianon, sa levennman la ti marke par JSS Academy of Higher Education and Research. Nou bann zelev pe fer enn World Free Health Camp. Sa li donn enn lot anvergir sistem ledikasion ki nou provide pou nou bann farmasien. E la, zot pe pratike pou zot kapav answit vinn bon farmasien profesionel dan zot domenn. O program, ti ena osi bann test medikal gratwi. Epi sa lot zourne mondial la, zourne bann dimoun sourd. A lokazion, lasosiasion pou protez bann drwa de bann andikape dan Beau Bassin inn organiz enn aktivite pou promouvwar bann talan bann dimoun andikape. Sa levennman la, se promouvwar enn mond inklizif pou bann dimoun pa ignore, kot ankouraz bann dimoun ki viv avek enn andikap vinn otonom. Sa ti lokazion briz tou bann baryer sosial e kre bann oportinite egal pou tou dimoun. Nou bi se protez ledrwa de personn ki an sitiasion de andikap. Nou fer enn assessment e osi nou get ki bann progre ki bizin fer a lavenir, ki bann fasilite, bann striktir, bann infrastriktir ki bizin amene. APDH ki pe kre bann oportinite pou bann la, pou bann zanfan la, kot zot pe resi gagn plas travay, kot zot pe resi gagn zot fasilite, zot kiksoz ki zot di. Egalman dan program sa lazourne la, enn bilan de sante pou tou bann dimoun prezan. Direksion Moka aprezan, dan zardin enn sertin Yogin Kandasamy, akot li plant fler orkide. Me se pa ninport ki kalite fler orkide sannla la. Se pli gran espes orkide dan lemond e apel sa enn Grammatophyllum speciosum. Sa variete fler la, ansam ek so rasinn, li kapav pez ziska 1 tonn kan li vinn gran. Reportaz. Dan so zardin orkide, Yogin admir enn lespes exsepsionel, Grammatophyllum speciosum, larenn bann orkide. Li sorti depi Lazi Sid-Est. Se pli gran espes orkide dan lemond. Li kapav ariv enn oter pre 8 met ek pez 2 tonn avek so rasinn. Yogin inn inport sa orkide la, inn gagn 3 an de sela. Li pou prodwir bann fler ki disi lane prosenn pou ena enn florezon ki pou kapav ena enn bouke ki kapav atenn enn oter 3 met. Mo finn gagn lasans gagn dan mo koleksion, e pli gran orkide dimond ki finn liste dan World Guinness Book, ki vinn de Solomon Island. E se enn Grammatophyllum zean, kouler fler li maron taste de zone. Yogin kontan bann orkide depi li ti zanfan. Zordi, li ena plis ki 100 orkide dan so lakour. Lapasion pou kiltiv orkide inn koumanse tre peti, a laz de 8 an, kot mo ti koumans ramas mo pocket money e mo'nn aste mo premie plant e mo'nn kontigne aste dot kan mo'nn ariv o kolez. E normalman, pocket money li vinn plis, kot mo'nn koumans aste pli boukou plant. Pli tar, kan mo'nn koumans travay, e mo dekret enn parti mo saler pou koumans inport bann plant, kot mo ena plant depi Perou, depi Thailand, Singapour, Malezi, Cuba, Florida. Bann kiltivater morisien inport bann orkide depi Thailand, Malezi, Singapour, Lafrans. Laplipar bann orkide kapav plante dan Moris parski so klima li favorab. Laswit, apre sa reklam la. Tanpet, siklonn, inondasion pe koumans gagn katastrof klimatik preske partou dan lemond. Apre Zapon ek Karaib, bann fenomenn meteorolozik extrem de retour dan Losean Pasifik. An se moman, pre avek Filipinn, ena enn siper tifon avek bann labriz plis ki 200 kilomet par er. Bann tanpet, zot pa rar dan lemond, me zot pe vinn plis grav avek sanzman klimatik. Dimoun pe mor, infrastriktir pe kraze, evakiasion ek eta dirzans. On fait le point. Bann gro tanpet pe vinn enn apre lot. Apre Fiona, ki pe koumans perdi vites dan Karaib, enn lot fenomenn ki bien fer per pe leve dan Losean Pasifik ek pe menas Filipinn. Tumba, nao, tumba ganing balayo. Li ena divan ziska 195 kilomet er. Noru, se pli gro tifon ki sa pei la pou kone. Local police said one woman was left missing by the storm. An atandan, Kanada pe konstat bann dega ki Fiona inn lese. Dan rezion Port aux Basques, dan lextremite sid-wes Terre-Neuve, avek enn popilasion 4067 abitan, laba ena gro dega. Finn deklar leta dirzans. Bann abitan dan bann kartie lavil ki finn inonde oubien kot larout inn koupe, zot pe bizin evakie. Ena boukou lakaz ki finn trene ziska lamer. Anybody that's being told to leave their homes, you need to leave. Fiona, dan lasemenn, ti tous Porto Rico. Laba, wit dimoun inn mor. 3,3 milion abitan pena kouran, alor ki saler pe donn bal. Li pa rar trouv bann tanpet dan sa bann rezion la. Me zot ti abitie ale vini rapidman. Me aster Fiona pe paret, li pou tous enn pli gran zonn. Dapre bann siantifik, pa sir si sanzman klimatik pe inflians lafors ek konportman Fiona, me ena bann prev ki sa bann tanpet devastater la, zot pe agrave akoz sanzman klimatik. Deryer Fiona, bann rezo elektrik finn kase, servis mobil inn abime. Dan Nouvel Lekos, dan Kanada, 69 poursan bann abone kouran san elektrisite, 95 poursan san elektrisite dan lil Prince Edward. Nou get meteo, sitiasion zeneral, antisiklonn dan sid-est Maskaregn pe mintenir bann alize modere lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er: pou fer bo tan azordi aswar, sof inpe lapli izole lor bann oter. Demin gramatin, letan pou mi kouver avek inpe lapli lor bann terin elve ek dan lest Moris. Sinon, pandan lazourne, pou fer esansielman bo tan, pou ena divan depi lest anviron 25 kilomet par er avek bann rafal ziska 50 kilomet par er. Lamer pou move andeor brizan avek bann vag 2 met 50, insi li dekonseye pou fer sorti an ot mer. Soley pou leve demin 5 er 56 ek li pou al dormi 18 er 6. Linformasion fini isi. Bonne soirée à tous.